Be os oes gan plentyn anghenion dysgu ychwanegol? Reit, wel mae hwn yn gwestiwn pwysig, a mae'n gwestiwn sydd yn codi dro ar ôl tro. Tos am ymchwil eang iawn yn edrych ar plant sydd ag anghenion dysgu ychwanegol sydd yn ddwyieithog. Ond o'r ymchwil sydd ar gael, does na'm byd yn dangos bod o'n niweidiol i bob pwrpas. Be sy'n na ydy enghraifft efo plant sydd yn dyslexic, mae yna rhyw awgrym o plant sydd yn gallu dysgu mewn iaith ffonetig gyntaf, yn gallu bod yn well wedyn efo Saesneg sydd yn peri lot o'n hawster i lot o blant, ond mae'r ffaith bod yna ddwy system iaith wahanol yn fyna, bod y Gymraeg yn neud o'n haws gynta a rhywbeth felly, mae hwnna i weld yn fuddiol. Ac mae'na ymchwil lle diweddar hefyd yn edrych ar blant efo syndrom Downs, ac mae'r ymchwil yna wedi dangos bod yna ddim gwahaniaethau rhwng plant sydd yn ddwyieithog a plant sydd yn uniaith, felly does yna ddim, doedd y plant dwyieithog ddim wedi cael ei anfanteisio o gwbl o ran i'w sgiliau iaith o bod yn ddwyieithog. Felly, does yna lot o ymchwil allan yna, ond beth sy'n bwysig ydy adnabod anghenion yr unigolyn ynde, a weithiau falle bod yna unigolyn eisiau chydig o hwb mewn un iaith cyn bod yr iaith arall yn cael yr un fath o hwb ac yn y blaen, ond dydy i'w nadu nhw rhag bod yn ddwyieithog ddim yn atab y peth.